Ассаламу алейкум, играми ватанэгьлияр! Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан къарардалди 2023 лагьай йис Россияда муаллимдин ва насигьатчидин йис яз малумарнава. Санлай къачурла, и къарардин макьсад муаллимдин пешедин важиблувал къейд авун, и пеше виниз тир дережадиз акъудун я. Чи Кьиблепатан районрани муаллимвилин чӀехи дережа вине хуьзвай муаллимарни тӀимил туш. Гьахьтинбурукай сад Мегьарамдхуьруьн райондин Мегьамед Гьажиеван тӀварунихъ галай сад лагьай нумрадин мектебдин сифтегьан классрин рекьяй директордин заместитель Къасумова Марият Закидиновна я. Ам райондани республикада хъсан муаллим, пешекар хьиз машгьур я. Марият Закидиновна гьеле аял чӀавалай муаллимвиле рикӀ алаз чӀехи хьана. Зи рикӀ хьана школадин муаллимвилел, муаллимвал гзаф кӀан хьана заз. Заз гъвечӀи стхаяр, зун хизанда кьвед лагьай аял яз, заз залай гъвечӀи стхаяр, вахар ава. Гьабуруз за вучда, кьуна са еке доскани эцигна цлал, зун чун авай кӀвале, аялар авай кӀвале, гьанал за гьабуруз гьамиша тарсар гуда. Тарсар гуда, абуруз ахпа гьабурни школайриз хъфена, чӀехи классриз акъатайлани, зун муьжуьд лагьай классриз акъатдалди, за гьабурухъ галаз тарсарал машгъул жеда кӀвализ хтайла аялар. За зи тарсар сифте куьтягьдай кӀелна, за хъсан кхьинар ийида. Регьятдилай за башламишда. Регьят тарс заз исятда гьим ятӀа, гьи тапшуругъ заз регьят ятӀа, гьадалай башламишна, четиндилай за хкудда. Ахпа аялар школайра, сад лагьай сменада, кьвед лагьай сменайра хтана, фуяр, затӀар тӀуьна агат хьайила, абур за ацукьарна столрихъ, столдихъ, за абуруз тарсар гуда. Зи рикӀ алай. За алукӀна ийида, муаллимди алукӀдай хьтин, жуваз авай са иер перемни кӀвачел туфлияр алукӀдай за. Ахпа за гьа зун муаллим я лагьана, кӀвале зун муаллим хьиз хьана точно. Гила и зи стхайриз, вахариз гузвай тапшуругъар ава, за гьабуруз кӀелиз тада, гьабуруз за и школадиз кхьизвай тетрадра ваъ, чпин предметра, за гьабуруз цӀигид тетрадай кьаз тада гьамиша, гьабурун хатӀар акъудиз тада за, зи хатӀарал рикӀ алай, зи кхьинрал гзаф рикӀ алай инсан я зун гьамиша. Ахпа гьабурун хатӀарал гуьзчивализ, гьабурун тарсарал гуьзчивализ, за кьуна журнал, гьа ихьтин са еке тетрад кьунвай за. Гьа тетрадда кхьена за зи вахарин, стхайрин тӀварар, фамилиярни галаз, и зи классда авай аялрин тӀварарни галаз. За гьамиша зи пеше тарс гун тир классда, ана кӀвале зи. Зун чи гьа гъвечӀи стхайриз, вахариз муаллим хьана, лап гзаф йисаралди, за муьжуьд лагьай класс куьтягьдалди. 1974 лагьай йисуз за Мегьарамдхуьруьн юкьван школадин муьжуьд лагьай класс акьалтӀарайдалай кьулухъди зун Дербент шегьердин рагьметлу Газиахмедов Гаджиахмед Беговичан регьбердик квай сифтегьан классрин муаллимар акъатдай училищедиз гьахьна. Ахпа 1978 лагьай йисуз за и педучилище акьалтӀарна. Хтана хуьруьз, вахтунал кӀвалахдай са йисан къене за и Мегьарамдхуьруьн Теремок садикда насигьатчивиле кӀвалахна. Ахпа зун 1981 лагьай йисуз зи хайи школада, зи сифтегьан классра урус чӀалан тарсар гудай муаллимвиле кӀвалахал акъвазна. Чи Касумова Марият Закидиновна еке бажарагъ авай, муаллимрин ва аялрин арада гьуьрмет къазанмишнавай инсан я. Вичин гьар са тарс ада еке дережадалди, мана-метлеб аваз, еке бажарагъ аваз кьиле тухузва. Марият Закидиновна хайи мектебдиз хквезва. Ина хъсан, тежрибалу жегьил муаллим гьар юкъуз са гьихьтин ятӀани цӀийивал жагъуриз, ам ученикриз ачухариз, абур зигьинлу ийизва ва вичин разивал къалуриз чалишмиш жезва. Ам кӀвалахдин гъавурда авай тежрибалу пуд муаллимдин гуьзчивилик кваз лигим хьана. Гьа вахтара, гьа 60 лагьай, 70 лагьай йисаралай 80, 95, 2011 лагьай йисалди чи сифтегьан классрин программаяр лезги чӀалалди хьуниз килигна, аялриз гьа вахтара урус чӀал чирда хьуниз килигна ва гьар классда 30, 35 аял хьуниз килигна, урус чӀалан тарсар пайзавай кьве патал. Са патал, са пай группадиз, са группадиз вичин халисан муаллимди, Бекер Ризаевна хьтин, Туриев Абдулмежид хьтин муаллимди гузвай. Кьвед лагьай группадиз зун хьтин муаллимди, аялар акъудна гьа классдай, маса классдиз тухузвай, зи классдиз. Гьам зун хьтин муаллимди, са тарс гузвай муаллим я зун, зун хьтин муаллимдиз лугьузва муаллим-предметник лагьана. Ахпа и вахтундани и зи кьисметда ялнавай и муаллимар, а тарсуна зун муькуь классда тарс гудайла, зи группа тухвана, гьа зи классдин патав мад са класс гва, гьа классда чӀехи классриз урус чӀалан тарсар гузва Назият Абдулмежидовна хьтин, гьакьван вичин кӀвалахдал бажарагълувилелди кӀвалахна рикӀ авай муаллим авай. Зун и пуд муаллимдихъни агалтна, за зун лагьана, за заз фикирна, зун бахтлу инсан я лагьана. Бахтлу инсан хьун авуна зун, гьабурун кьисметдихъ, зи кьисметди гьабурал кӀвалахиз ацалтна. Муаллимар чи школада гзаф авай я, зун, ну, ибурун классра кӀвалахдайвал хьана. За и зи гьар са четин минут, декьикьа, гьар са четин кӀвалах, за и пуд муаллимдивай хабар кьаз, ибуру заз и кӀвалах икӀ авуна кӀанда, и четинвал ви икӀ алудна кӀанда, и кӀвалах ви икӀ хъувуна кӀанда, ибуру зун гъавурдик кутаз хьана. Ихьтин муаллимар зи далудихъ гала лагьана и пуд муаллим, зун архайин хьана ацукьнач, за гьабурувай хабар кьаз, за тарс гуда лагьана, зун архайин хьана ацукьнач. За гьа кӀвалахал хьайи гьа сад лагьай йикъалай зун зи вилик акъвазнавай везифайрик, зи мажбурнамайрик лап рикӀ гваз эгечӀна. Чи школада за кӀвалахдай йисара гъвечӀи классриз хтай учительница Касумова Марият Закидиновна хтана. Зун адахъ галаз хъсан таниш хьана, пара бегенмиш хьана заз. Чна хъвер авай, секин, милайим тир. Заз чир хьана адакай дуьз, халис, аялриз лайих учительница жедайди. Гьа икӀ зун са шумуд сеферда дирекциядин тапшурмишуналди гьадан тарсар ахтармишиз фена. Ада гьар са гузвай тарс са жуьреда тухудачир. Са шумуд жуьредин методар ишлемишдай. РикӀин сидкьидай аялар хуш тир адаз. Хъсан чирвилер авай. Гьар са тарсуна жуьреба-жуьре творческий кӀвалахарни тухудай. Вичин тарс метлебдив агакьардай. За гьим гьикӀ лугьун тестикьарин квез, и кӀвалах зун рикӀ гваз эгечӀнавайди, за гьар тарсуна за тарс гьикӀ тухвана кӀандатӀа, планар кхьидай. Гьа тарсуниз за тадаракар гьазурдай. А вахтара школайра ишлемишдай тарсара ишлемишдай тадаракар вири авачир. Сад-кьвед жедай гьахьтин таблицаяр. Чи муаллимри вирида яру къацу рангаралди фломастерар къачуз, ручкаяр къачуз гьахьтин рангарин гъилик ийидай, лацу чарарикай, гьахьтин шейэрикай таблицаяр тарсара тухудай. Мисал яз кьан чна зи гьа вахтунин планар. Ибур 80 лагьай йисан планар я. Има тарсунин кьил я. Къагьриманар гьи жуьреда хкатда инсандикай лагьана. Кьвед лагьайди, чи сад лагьай метлеб зи, ван алаз таъсир ийидайвал кӀелун. Кьвед лагьай метлеб зи, аялри чпи и текст кӀелайла, чпи и мана-метлеб и текстдин винелди акъудун. Чпи фикир фагьумна, гьадан мана-метлеб жагъурун. Ахпа пуд лагьайди, къагьриманвилел аялар рикӀ алаз вердишарун. Ихьтин пуд аман цел, кьуд лагьай ама зи метлеб язва аялриз четин гафар гъавурда тун, гьабуруз чин тийизвай гъавурда тун ва гьабуруз и гафарин мана-метлебдикай лугьун, гьабур доскадални кхьена вилерал аквадайвални къалурзава, гьабуруз мана-метлебни за лугьузва. Ахпа тадарак авачир мад лугьузвачни школайра гьа вахтара. За фена школадин библиотекада къекъвел за Советский спорт лугьудай журнал гьатна. Зани и ама, сифте за и ама авуна, тарс тешкилна, тарсунин финиф ахъайна за, тарс тешкилна, ахпа за алатай тарсар вири тикрарна, мягькемар хъувуна. Гьабурувай муаллим аялривай тарсни хабар кьуна за, къиметарни яна. Ахпа за и тарсни, кӀвализ ганвай тарс мягькемар хъувуна. Ахпа за абуруз цӀийи тарс лагьана, цӀийи тарсунин кьил лагьана. Ахпа за и цӀийи тарсуникай, къагьриманрикай гьахьунин суьгьбет авуна аялриз. Ахпа за и тарс за кӀелна, кӀевиз, ван алаз таъсир ийидайвал, ахпа чна цӀийи гафарал кӀвалахна. Ахпа и цӀийи гафар чна акъудна, словарарни авай тир, аялри словарра кхьин хъувуна. Ахпа кьилди-кьилди са сифте-сифтерда и шиир, ама и тарс аялри чпи-чпикди кӀелзавайди я, сифтегьан классрин, ам гьахьтинди. И саягъда Кьиле тухузвай гьар са тарсунив рикӀ гваз эгечӀуни Марият Закидиновнади вичин кӀвалахдин юлдашрин патай чӀехи гьуьрмет къазанмишна, вичин тежриба хкажна. Чир хьана заз гьам сад, кьвед лагьайди гьа тарсуниз фена, проверкадайла, гьадан аялрихъ галаз отношение, гьадан чирвилер акурла, бязибуруз белки тийижир инсандиз жедай хьи, ам са шумуд сан тежриба авай инсан хьиз, учительница хьиз. Действительно, гьа формада ада тарс тухузва, авайвал лагьайтӀа. Эхь, эхь. Эхь, гзаф фейиди я, фейиди я. Директорди тапшурмишнавай тир зал, гьадан тарсар ахтармишун патал, гьакӀ хьайила зун пара сеферда фенвайди я. Муаллимвал лап четин, амма гзаф гьуьрметлу кӀвалах я. Диде-бубадилай алатайла, аялдин рикӀ алай кас тир муаллимди хизандин, гьукуматдин гележег патал мягькем диб тир аялдик халкь, ватан кӀан хьунин сер кутазва. Сифте зун 1990 лагьай йисуз муаллим яз атайди ина. Заз гьа чӀавуз гьам акурди я гьана кӀаник начальный школада, вич муаллим яз гьалтайди я. Простой ихьтин инсан, рахаз хъуьредай инсан яз, хабар кьурлани вичин меслят къалурдай, жаваб гудай инсан яз гьалтайди. Вичин коллективдани адаз еке гьуьрмет ава. Учительницайрин арада гьамиша гьада яб акалзава гьадан ихтилатрихъ. Ада вичин учительницайриз хъсан меслятар къалурда, советар гуда. Ва физвай гьар са тарс дикъетдивди проверка авуна, кьадайвал къимет гуда. Муаллимвилин хъсан тежриба хьанвай Марият Закидиновнадин жавабдарвал генани артух жезва. 1999 лагьай йисуз ам багъри мектебдин сифтегьан классрин рекьяй директордин заместитель яз тайинарзава. Чи рус дишегьли тир, рус тарсар гузвай Шабунина Валентина Павловна чи завуч тир, са шумуд йисуз кӀвалахна завучвиле, 13 йисуз. Ахпа вуч чӀехи классрин завучриз фикьникди, ада зун вичин чкадал, директордиз лагьана, вичин чкадал зун тайинарна. За гила завучвилин кӀвалахал атайла, за башламишна сифте ихьтин тетрадар кьуна, гьар са муаллимдиз кьилди-кьилди тӀварар кхьена, муаллимдиз кьуна тетрадь за. И тарсариз фейила за и муаллимди, идан тарсуниз физвай са муаллимди, гьадан тӀвар алай тетрадь къачуз, гьадан тарсарин кхьинар вири заз вуч аквазватӀа, гьадан гьар са гьерекат и тетрадра кхьена за. Гьихьтин кӀвалах тарсуна кьиле тухузватӀа, и тетрадар куьтягь хьана кьве йисни зуралай. Ибур куьтягь хьайила за муаллимриз лагьана, чна гьар тарсуна вири-виридни за эхир тарс. Муаллимриз лагьана за, муаллимар, ина за квез вуч кхьенватӀа, гьихьтин меслятар къалурнаватӀа, куь тарсара гьихьтин нукьсанар аватӀа, за квез ина вири меслятарни къалур кьунва. Ихьтин абур мад тарс гудайла, ихьтин нукьсанар квекай хкуда. Нукьсан гьар са тарсуник хьана кӀанзавай шей, им жезвайди. КӀанзни кӀан жезвайди. Абур вахкана, абур хьайила зи гъиле шей амачиз акурла, ахпа зи кьилиз атана ихьтин абур кьун. Екебур кьун. За гьар са тарсуниз физ муаллимдин, за примерно и сеферда кьазва ахтармишун английский тарсар. Английский тарсар зи план авайди кьван заз, не план. И планда английский тарсар, ингье, сентябрь, и 23 лагьай йисуз. Пландин бинедаллаз куьне кӀвалах Бинедаллаз за зи кӀвалах башламишзава тарсар ахтармишиз. За ийизвай кӀвалахдай, за кхьида абурун тарс. Гьар са гьерекат муаллимди за кхьида тетрадда. Ахпа тетрадда за и тарс куьтягь хьайила, ийизва вири-вири муаллимдихъ галаз ацукьна. Муаллимди вичин тарсуна, за лугьуда, ви анализ ая кьван ви тарсуникай. Муаллимди вичикай алакьай хъсан алакь тавур, эцигнавай мана, метлебар вири агакьна, агакьнач вичин са анализ гуда ада. Ахпа за гуда гьадан тарсуниз анализ. За икӀ лугьуда: ви тарсунай заз и кӀвалахар гзаф бегенмиш хьанва, ну вак са гъвечӀи ихьтин нукьсанни хьанва лагьана. Зун абурухъ галаз къив алаз садрани раханач, зи муаллимрихъ галаз рахани жедач. За абуруз лугьудай гаф милайимдик кваз лугьуда. Меслятвилик лугьуда, милайимдик кваз. Ахпа абуруз за кхьида инал выводар. Выводар кхьида за и тарсуна. Ибур хъсан кӀвалахар ина кхьенва кьван. Эгер гьабурик нукьсан кваз хьайитӀа, за иникай хъийин хъийиз меслят къалурнани урус чӀалалди, рекомендация лагьана. ИкӀ, ахпа примерно за английский тарсарин ам ахтармишзава за. Тарс. Тарсуни ахтармишдайла за гьана ацукьна гьар муаллимдин гьар са гьерекат нек кхьизвайди. Квекай хабар кьан, Закидиновна. Куьне инал чи вилик гзаф дафтарар кума, гьар са кӀелунин йисуз куьне кьил тетрадь кьаз ихьтин кӀвалах кьиле тухузва. Куьне и кӀвалахар кьиле тухудайла дегишвилер хьанани муаллимрин арада? Гзаф дегишвилер ава. Гьа вахтаралай и вахтаралди гзаф дегишвилер ава. Практикадиз зун хтайла, Марият Закидиновна зи руководитель яз, зун гьадан гъилик кӀвалахиз хтана. Ахпа заз гьа тарсара зун ацукьна, гьада заз чирна, гьикӀ кӀвалахдатӀа аялрихъ галаз. Авайвал лагьайтӀа, сифтедай заз ахьтин ашкъи авай тушир, муаллимвилин пеше заз акьван хуш тушир. Ахпа практикадиз хтайла, заз гьада гузвай тарсар, гьадан кӀвалах, гьада гьар са тарс гьикӀ иердаказ тухузвайтӀа, гьам аялрихъ галаз рахазвай жуьре, гьам аялрихъ галаз кӀвалахзавай жуьре, ихьтин кӀвалахар акурла, заз и пешени муаллимвилин гзаф бегенмиш хьана. Гьадан методика, гьадан, ну, методика, абур вири заз пара бегенмиш хьана, кӀвалахзавай жуьре, гьадан завай ашкъи аялрихъ галаз кӀвалахзавай, гьам непосредственно зазни гьахьтин гьакӀ кӀвалахиз кӀан хьана, гьада заз чирна гзаф кӀвалахар школада, гьикӀ аялрихъ галаз кӀвалахдатӀа, гьикӀ тарс гудатӀа. Гьадалай кьулухъ заз гзаф бегенмиш хьана зи муаллимвилин пешени. Алай вахтунда Мегьамед Гьажиеван тӀварунихъ галай Мегьарамдхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван мектебда Марият Закидиновнадин гъилик сифте классра 23 муаллимди 281 аялдиз чирвал гузва. Им чӀехи жавабдарвални ихтибарлувал я. Зи завучвилин кӀвалах зи муаллимрилай аслу яз амукьзава. Эгер муаллимри чпин вилик квай везифаяр тамамвилелди тамамариз хьайитӀа, зи завучвилин кӀвалах виниз акъатда. Эгер муаллимри чпин вилик квай везифаяр тамамсуздаказ тамамар тийиз хьайитӀа, зи завучвилин кӀвалах агъуз аватда. Зи завучвилин кӀвалах виниз акъуднавайди заз лугьуз кӀанзава зи муаллимар я, зи сифтегьан классрин муаллимар. Гьабуру чпин вилик эцигай везифаяр гьи рекьяй хьайитӀани акъудда кьилиз. Гьабуру за кхьизвай графикралай къейри чпиз тапшуругъар гузва, абуру и чи школадин тешкилатчи Замина Казахмедовна кхьизвай графикрални вирида тамамвилелди кьилиз акъудзава. Заз лугьуз кӀанзава, зи кӀвалах вине тунвайди, зи завучвилин кӀвалах зи муаллимар я. Гьабуруз заз чухсагъул малумарзава, абурухъ мадни чпин кӀвалахда еке агалкьунар хъувун заз кӀанзава. Гьелбетда, школада кӀанзавайди сифтени-сифте муаллимдиз аял кӀан хьун я, рикӀин сидкьидай. Аял кӀан тахьайтӀа, а кар вилик фидач. ГьикӀ кӀантӀани хьуй лугьудай кӀвалах туш ам. ГьакӀ хьайила, адаз пара аялар кӀан хьанвай. Гьаниз килигна, за адаз са кьве шиирдин цӀар бахш тавуна таз хьанач. Милиц-милиц, хъуьрез, шаддиз рахаз, гьич саданни хатур тахьаз, коллективда гьуьрмет аваз, сагъ-саламат хьуй Марият, школадин рикӀ Марият. Чирвилерни дерин я ви, аялризни вун я кӀани. Кьулухъ къвездач са кардани, чаз виридаз хуш Марият. И четин девирда Марият Закидиновнади гилан несилриз чирзава жуван хайи чӀалал рахана кӀанзавайди, жуван дидед чӀал кӀан хьана кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа адан вичин рикӀни гзаф вичин хайи дидед чӀалал ала. Гьар са касдиз вичин ватан виридалайни багьа я. Ватан диде я, лугьузва халкьди, вучиз лагьайтӀа дидедилай багьади авач. Дидедихъ галаз ам рахазвай чӀални багьа я. Хайи чӀалаз къуллугъ авун, ам вилик тухун чи пак буржи я. Марият Закидиновнади вичин гъилик кӀелзавай гьар са аял ватан, халкь, багъри лезги чӀал кӀан хьунин гьиссералди тербияламишзава. Аялрин гзаф рикӀ ала. За кӀвалахиз алай йисуз второй класс гвазва. Лезги чӀал исятда алай вахтунда квезни чизва, пис чизва аялриз. Садикдай атанвай аялар жеда, кӀвалерай атанвай аялриз лезги чӀал чизвач. И кьвед лагьай классдиз, за уже кьвед лагьай класс гвайла, за гьада Марият Закидиновнадиз тӀалабна гьадавай заз куьмек гун. Вучиз лагьайтӀа классда 30 аял ава, садазни лезги са гафни чизвач. Тек кьве аялдиз тир лезги чӀал чизвай. Амма абуруз я лезги чӀал рахаз чизвай туш, я кӀелиз чизвай туш. Ахпа гьаниз килигна Марият Закидиновна заз куьмек гана, ада лагьана вичи кьада лагьана класс. Куьн лезгидал, гьабур урус? Зун лезгидал, абур урус чӀалалди, ну, ибур лугьун за чеб бегьем заз жавабар гузвач. Эхир заз хьана пис, экъечӀна зун тарсунай хъфена, мад тарсуниз атана зун, гъана за кӀватӀна родителар, родителриз ахъайна за ихьтин ихтилатар. Амма Садикова Асема тир аялдин тӀвар. Ида лагьана, чан завуч лагьана, заз зи аял лагьана, зун ина кӀвалахзава кьван вахтунда, атӀа военный заставада лагьана, зи аял и лезги чӀалан тарсара амукьрай лагьана. Зун тажуб хьана амукьна. Зи лезги диде-бубадиз лезги чӀал кӀан тийизвайди, аялар хкудиз къвезвайди гьар йисуз. Къвез зи патав аял хкуда, аялдиз четин, заз четин. За лугьузвайди, за хкудай са аялни авач. Ви аялдиз аттестат жедач ахпа, лезги чӀалан тарс къимет авай жедач лагьана рахкурзава. Зун идал тажуб хьана. За идаз лагьана, вун хьтин родителдиз, вун хьтин диде-бубадиз аферин. Лезги аялриз чир жедалди, лезги кьвед хьана, туькӀуьр хьанвай гьарфар чир жедалди, и аялди кьуна. И аялди кьиле хъсан кьатӀунна, гьам гьадаз кьуна, чир хьана гьадаз. Диде-буба дуьз рехъ къалурайла? Дуьз рехъ къалурна ма, лезги аялриз аквазва, чна бес примерар, чна чешне къачу лугьузва гьамиша аялриз, килиг, чешне къачу, маса миллетдин аял я лугьузва има. Сад лагьай тарсуниз фена зун, ибуруз чизвач са гафни, кьвед лагьай тарсуниз фена, самбар тарсуниз фейила, тарсариз фена экъечӀ хъувурла, за ибурун хатӀарни гъиле кьуна эхир, тетрадрани, за ибуруз еке вадар яна, хъсан кебриз. Ахпа и гъиле кьурла, и примерно гьана хатӀарни хъсан ийизвай за аялриз, са бязи диде-бубайри хьана, таъсир авуна. Зун примерно рахайла диде-бубайрихъ галаз, Ахмедова Залина ава гьана. Ахмедова Залинадин бубади гьадаз вичи лезги ктабарни къачуна, лезги ктабарни гъана кӀелиз, гьа аялдиз лезги чӀал чирзава. Аялди вичин лагьана, вуч дахдихъ галаз рахаз лагьана, лезги чӀалалди вичиз чӀал чир жезва лагьана. Мад Агамирзоев, Эрзималда, Агамирзоев Айиша авана. Вичихъ галазни дах лезги чӀалал рахаз лагьана, вичизни чир хьана. Гьа аялри ахпа чпиз чин тийиз, чизни гъил хкажиз, зегьмет чӀугуна. Ахпа ибуруз лезги чӀал кӀан хьана. И тарс гзаф кӀан хьана, зунни гзаф кӀан хьана ибуруз. Мез ачух хьана. Мез ачух хьана. Исятда абуруз лезги чӀал чир хьанва, виридаз лезги чӀал кӀанни хьанва. Гила за са йисуз кӀвалахна за гьабурун хатӀарални, абуру за тетрадарни гьамиша хъсан выставкайрал акъудиз къалурна, хъсан аялар авай ана кхьинайди. Гьа Ахмедова Залина гьикьван хъсан аял я. Гьабуруз за тетрадар выставкайрал акъудиз, гьа Агамирзоева Айиша, Атлуханова Луиза, гьана хъсан кхьена, Алилов Мухаммада. За гьабуруз, короче, лезги чӀалакай гьамиша гьар тарсуна менфят гудай суьгьбетар авуна, ихтилатар авуна. За ида тарс гана куьтягьайла, сифтегьан югъ тир, тарс гана куьтягьна, Марият Сагидиновна экъечӀайла классдай, за аялрикай хабар кьуна. Ну, как вам, дети, понравился урок? Марият Сагидиновна понравился? Квез бегенмиш хьанани лагьана хабар кьурла, вири аялри гъилер цавуз хкажна, лугьузва, эх, чаз пара бегенмиш хьана, нам очень понравилось. А я спрашиваю, квез вуч бегенмиш хьана, что вам понравилось? Ну, как она, са аялди къарагъна лугьузва, этот, мне понравилось, как Марият Сагидиновна разговаривала на своём родном языке. Вот, гьахьтин абурни жеда, аялриз гьакьван хуш я, исятдани гьерекатна аялри алфавит акъудна лезги чӀалал кӀелиз ашкъи хьанва аялдиз. Вот, на самом деле гьахьтин чешнелу муаллим я, гьада гайи тарс сифте къалай аялри гьа жуьре кьуна. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзавайди гьахьтин, ада вичини гзаф рикӀ алай хайи чӀалал. Ам гьамиша чаз меслят къалурзавайди чи муаллимриз виридаз: аялри чӀал квадармир, чӀал хуьх, рахух лезгидал. Ну, алай девир са кӀус кьван исятда четин я, алай вахтунда, вучиз лагьайтӀа аялриз кӀваляйни урусдал рахазва. Гьа родительский собранияр хьайилани, Марият Сагидиновна гьамишанда лугьузвайди: гьуьрметлу родителяр, диде-бубаяр, рахух лезгидал, куьне аялриз чӀал чирзавач, им гьамишанда къалурзавай меслят я адаз. Заз чиз им виридалай хъсан меслят я. Муаллим, сифте яз гъиле къелем кьаз, мез дуьздаказ рахурзавай, вердишарзавай кас. Алемдин гуьзелвал ва мураккабвал вилералди ва рикӀелди ананмишиз тазвай суьгьуьрчи. Гзафбуруз сифте муаллим, сифте яз тарс гайиди, хайи диде-буба кӀан жеда, адан къамат садрани рикӀелай алатдач. Сад лагьай муаллим, и гаф ван хьайи гьар са инсандин фикирдиз вичи сифте школадиз кам вегьей югъ ва вуч сивел хъвер алаз школада къаршиламишай ва вичиз кӀелиз, кхьиз чирай мергьеметлу, багьа инсан къведа гьар са инсандин фикирдиз. И школадиз атай аял муаллимдин гъилик атайла, гъилик акатайла муаллимдин, и аялдин къвезмай уьмуьр, гьадакай гьихьтин инсан хкатдатӀа, гьадан гележег гьихьтин жедатӀа, сад лагьай муаллимдилай аслу яз амукьда. Аялдин гележег вичелай аслу тир муаллимдиз, муаллим ихьтинди хьана кӀанда. Аялар кӀандайди, аялар кӀаниди. Вичи хкянавай пешедал рикӀ алайди ва вичи хкянавай пешедиз гьуьрмет ийидайди. Вичин чирвилер датӀана артухриз алахънавайди ва вичин вилик эцигай метлеб дуьзвилелди, тамамвилелди кьилиз акъуддайди. Им ихьтин муаллимдин гъиле гьатай, гъилик акатай аялдин Югъ бахтавар я. Амма и гележег бахтлуди тирди зун кӀевелай инанмиш я. Ихьтин лишанар хас тир муаллимар чи Мегьарамдхуьруьн школада, чи школада гзаф ава. Гьам сифтегьан классра, гьам чӀехи классрани. Акъвазарзава за инал кьуд кас пешекарар, маса пешекарар, чпиз кӀан хьана хкянавай пешекарар. Гьабурун патав за муаллимни акъвазрайтӀа, завай лугьуз жеда, муаллимди нур гузва гьа пешекаррин патав. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа, пешекаррикай пешекарар хьун муаллимдилай аслу хьана. Эгер муаллимди гьа пешекарриз чирвал ганачиртӀа, кӀелиз кхьиз чирначиртӀа, гьадаз тербияламишначиртӀа, а пешекаррикай пешекарар жедачир хьи. Муаллимдин кӀвалах гзаф четин кӀвалах я. Гьа са вахтунда гьа кӀвалах гзаф гуьрчег кӀвалахни я. ДГУ-да кӀелзавай вахтунда, Дагъустандин чӀаларин университет акьалтӀарзавай вахтунда, Гашаров Гаджи Гусейновича ва чи рагьметлу тир муаллим Насрединов Фахрудин Насрединовича ихьтин еке алимри гайи хайи чӀалан тарсар ада гьакӀ рикӀелай ракъурнавач. Гьабурун бинедаллаз ада гилан несилдиз еке тербиячивилин тарсар тухузва. Марият Кьасумова вичин кӀвалахдин хъсан гъавурда авай, гъилик кӀелзавай аялрал рикӀ алай, абуруз тарсар гузвай муаллимар гьамиша руьгьламишзавай муаллим я. Абурун тежриба, агалкьунар райондани республикада раиж авун ада вичин кӀвалахдин важиблу хилерикай сад яз гьисабзава. Завуч хьайила, сифте за муаллимри тарсариз физ, тарсар ацукьиз хьана, гьа кӀвалах кьилиз акъудзава. Ахпа зун килигна, и гьа вахтунин библиотекарь рагьметлу Хидирова Асет Абдурахмановнади чи муаллимарни галаз, Рзаханова Ханум Акимовна, Абдулгалимова Бекер Заевнани галаз, это, махарин жигъиррай лугьудай темадай сегьнеяр туькӀуьрна. Махарин сказка, абур сегьнеяр туькӀуьрна аялрик. АлукӀна костюмарни жагъурна, цадай костюмарни цун хъувуна аялрал алукӀна, ибуру хъсан сегьнеяр туькӀуьрна. Зун ахпа за фикирзава, и сегьнеяр и са чи школадиз ян квада, ибур акурай хуьрерин школайра авай муаллимризни, и чи тежрибаз чна и хуьрерин школайризни тун лагьана. Ина гьа арада чкадин телевидение авай. Телевидениедин директорни Бухсаев Шамсудин тир. Ахпа зани фена Бухсаев Шамсудина, Шамсудин стха лагьана за, зи школада ихьтин мярекатар ава, сегьнеяр авуна кӀанзава. Иниз и сегьнеяр къалурна кӀанда телевизорда. Чи тежриба, чи муаллимрин тежриба гьар рекьяй машгьур ийидайвал хуьреризни. Ахпа заз и зи муаллимрин тежриба школадин къене за ктаб хьтиндикай туькӀуьрна, ктаб хьтинди авуна, тежрибадикай кхьенвай Айшат Зульфикаровнадин, Рамазанова Айшат Зульфикаровнадин тежрибадикай кхьена, и Фируз Рамазановнадин тежрибадикай кхьена, ктабар, кьве ктаб хьтин туькӀуьрна за, гьабурун кӀвалахдикай. Столдал эцигна, стол и коридордин пипӀе эцигнавай. Им ахьтин гьа чи школадин муаллимриз акуна, ма низ аквада кьван. Зани фикирна, къала зи школада гзаф хъсан муаллимар авайди, хъсан кӀвалахзава. За им ина патав зи Самурдин сес газетдин редакция гва. Тежриба за и газетда машгьур ийида лагьана, гьахьтин фикир атана зи рикӀиз. Ахпа за чи школада гьамиша экв гузвай чирагъ муаллим авай тир, Беке Ирзаевна лугьуз, Абдулгалимова. Чна адаз гьамиша лугьузвайди коллективди, адаз Аллагьдин патай пай ганвайди муаллим хьуниз лагьана. ГьакӀ хьиз гьадакай хъсан макъала кхьена, акъудна газетдиз. Ахпа за вири муаллимрикай, зи жегьилрикай, яш хьанвайбурукай, гьабуру ийизвай кӀвалахрикай жавабдарвилелай гзаф аслу я лагьана, гьа муаллимрин тӀварарни туна кьвед лагьай макъала акъудна. Ахпа аккредитация атайла школадиз Исмаилова Ислига Джабалаевнадин контрольный ахтармишунин кӀвалахар тухвай, ахтармишдай кӀвалахара нетижаяр хъсанбур хьанваз акурла, за гьамани гьа газетдиз акъудна макъала. Ахпа и Атлуханова Лейлади 2015 лагьай йисан муаллим хьайила, за гьадакайни газетдиз акъудна, гьа и статья акъудна. И гьевес акатай зун, за кьуна гъиле и кӀвалахар. Ахпа за гьар са мярекат зи школада жезвай, яна за Закуева, Гуьлмир Закуевадин сайтдиз. Ахпа зи хтул авай гьа арада школада кӀелиз. Гьадан патахъай, гьадан тӀварцӀихъай за мад «Орлёнок» газетдизни макъалаяр кхьена. Гьелбетда, Марият Закидиновнадиз еке тежриба ава чалай, гьам яшдизни, кӀвалахризни еке я. Гьавиляй чна са кӀвалах тухудайла, мярекатар чна гьазурдайла, тешкилатчиди хьиз, гьакӀ муаллимрини гьадал алукьзава, вичи меслят къалурзава ада, гьикӀ дуьз хьана кӀанзаватӀа, гьина вуч авуна кӀанзаватӀа, гьелбетда, чаз ада куьмек гузва. ГьакӀ инсандини хьиз, уьмуьрда четин гьалда гьалтайла инсан, зал гьакӀ гьалтзаватӀа уьмуьрда, гьада вичин меслятдалди, вичин къуватдалдини куьмек гайиди заз. Хъсан инсан я, гьелбетда. Чаз, заз, лично заз гзаф еке куьмек ганвай зи кӀвалахда. Зи кӀвалахда гьамиша куьмек гузвай, чаз куьмек гузвай, жегьил муаллимриз гьамишанди куьмек гузвайди я. ГьакӀни инсан хьиз, уьмуьрдикай, инсандикай хабар кьадай кас я Марият Закидиновна. Адаз гьуьрмет, гьада коллективдани адаз гьахьтин гьуьрмет авайди я, не только как преподаватель, как человек. Виридаз куьмекни гуда, вири патарихъай. Гьар са инсан паталди и дуьньядал жуван кӀвалахдиз лайихлу къимет гун важиблу я. И карди гьар са пешедин сагьибдик чӀехи гьевес, ашкъи кутазва. Марият Закидиновнади мектебда кьиле тухузвай кӀвалахдиз гьар сеферда мектебдиз къвезвай ахтармишунин комиссияди чӀехи къимет гузва. Адан пешекарлувал республикадин жуьреба-жуьре мектебра чешне яз къалурзава. Имни адан муаллимвилин са зурба кукӀушрикай я. Ахпа заз гила сад лагьай, чухсагъул малумрай, заз рикӀи шад хьайи кӀвалах ихьтинди хьана. Чун Дербентдин педучилищеда кӀелдайла, 11 лагьай школадиз практикадиз ракъурзавай тир тарсар гуз, пробный тарсар гузвай тир ман. Ахпа зун школадиз фейила пробный тарсар гуз, зи руководитель Гаджиахмед Беговичан юлдаш Хампри Магомедовна тир, за гьа чӀавуз природоведениедин тарсар гузвай. Гила ам окружающий мир хьанвай предмет. Гьа вахтара природоведениедин тарсар тир абур. За фена тарсар, за са муаллимдин, урус дишегьлидин классда авай аялар бегенмиш хьана, гьакӀ килигайла, хъсан формаяр алукӀнавай иер аялар яз акурла, муаллим вуч яшлу муаллим тир, урус дишегьли тир, Ясько Валентина Андреевна лагьана. За лагьана, зун куь классдиз къведа, за тарсар куь классда гуда лагьайла, ша чан лагьана, бегенмиш хьана идаз зунни, ида классда тарсар гана за. Природоведениени гана, математикани гана, литературный чтениени, гьа чӀавуз русский чтение лугьузвай тир. И тарсар гайила, ахпа Хампри Магомедовна, регьметлу, гьабуруз зун гзаф кӀандай, итимдизни, Гаджиахмед Беговичазни, Хампри Магомедовназни гзаф кӀандай, абур чпиз руш авач лагьана, зун чпин руш я лугьузвай тир абуру гьамиша. Ахпа гьа муаллимрикай зун Фатма Гамдуллаевнадизни гзаф кӀандай, урус чӀалан тарсар гузвай. Гьадани заз вичин руш лугьузвай тир. Ибурни зак шадвал кутадай кӀвалахар я зи уьмуьрда. Ахпа и Хампри Магомедовна атайла зи руководитель, гьадаз лагьана хьи, Ясько Валентинади: ви студентка гзаф хъсан вердишарнава, гзаф хъсан тарсар гуда, ам я лагьана, студентка я лагьана. Зи аялрихъ лагьана, инавай зайиф аялрихъ лагьана, гьада вичи тарс гана, тарсунин агакьарзавай материал аку, гьабур лагьана, кьиле твадай, кьилиз фидайвал гана лагьана. Зун гзаф бегенмиш я лагьана. И муаллим, и студентка зи тарсариз атурай гьамиша лагьана, зи классдиз лагьана. И кӀвалахдик зак еке шадвал кутуна, заз гьакьван шад хьана. Школада кӀвалахдайла, гьа урус чӀалан тарсар гудайла за сифтегьан йисара, зи классда чи завуч Валентина Павловнади малумат ядай учительскийда. Пака исятда и юкъуз Касумова Марият Закидиновнади ачух тарс гуз урус чӀалай лагьана. Зи тарсара неинки зи завуч, зи директор, зи сифтегьан классрин муаллимар. Зи тарсара чӀехи классриз урус чӀалан тарсар гузвайбур вири къвез тарсара ацукьдай. Ибурни заз виридаз бегенмишдай зи тарсар, аферин, чухсагъул лугьуз экъечӀдай. Имни зи рикӀ, зак лувар кутадай кӀвалах хьана. Марият Закидиновна чаз гьамишанди хъсан дуьз меслятар къалурзавайди. Учебный программада, гьихьтин тарсара гунай цӀийи методикаяр, приёмар, ихьтинбур хьайила, муаллимар вири кӀватӀна методобъединенийрал, ихьтин совещанийрал чаз объяснятьзавайди я, лугьузвайди я. Вичин практикадай чаз, вичин кӀвалахрикай чаз, например, хъсан меслятар къалурзавайди я. Чи тарсара къвез ацукьиз, чи положительный кӀвалахар, отрицательный кӀвалахар чна анализировать ийиз гьар са тарс, чаз дуьз хъсан меслятар къалурзавайди я. Амма заз чиз, Марият Закидиновна чи коллективдани гзаф гьуьрмет авай, гзаф уважатьзавай, кӀанзавай чаз муаллим я. Гьелбетда, Марият Закидиновнадик райондин кьиле авайбуруни лайихлу къимет гуналди гьевес кутазва. Адан пешекарлувални жавабдарвал чизвай райондин регьберди, районодин начальникди ва мектебдин директорди гьамиша гьар са карда куьмек ийиз гьевес кутазва. Чи райондин кьил Фарид Загидиновича чи район вилик акъуднавайди ва чи халкьдин дуланажагъни хъсанарнавайди чаз виридаз чизва, гьелбетда. Гьа и кӀвалахрихъ галаз чи школадизни адакай еке куьмекар хьанва. Алай девирда муаллимри лазим тир къайдада кӀвалахдай ва аялри чпиз гузвай чирвилерикай менфят къачудай къулай шартӀаралди ва гьар са патахъай чи школадиз герек тир тадаракралди ада школа таъминарнава. Заз Фарид Загидиновичаз рикӀин сидкьидай баркалла малумариз кӀанзава. Ва гьакӀни управленидин начальник Улубек Мугидиновични чи школадиз мукьвал-мукьвал къведа. Чаз ацалтзавай четинвилерикай хабар кьада, ахтармишда. Куьрелди, гьамани муаллимрикай хабар кьадай кас я. Эдуард Алиевич яргъал йисаралди чи школада муаллимвиле кӀвалахнавайди тир чахъ галаз. Кьвед лагьай йис я ам чаз директор яз. Къуй абурухъ пудахъни чандин сагъвал мягькем, чпин кӀвалахда мадни еке агалкьунар хъхьурай. Гила заз адаз лугьуз кӀанзава: къуй адахъ мягькем чандин сагъвал, кӀвале берекат, гьуьрмет, девлет ва кӀвалахдин рекье еке агалкьунар хьурай. Куьн Аллагьди хуьй. Гьар са инсандин бине хизан я. Хъсан муаллим хьиз Марият Кьасумова чешнелу, вафалу, пуд веледдин дидени ва хтулрин баде я. Абур патарал яшамиш жезва, амма мукьвал-мукьвал хайи бадедин патав ватандиз хтун абурун хъсан адетрикай сад я. Зун пуд аялдин, пуд веледдин диде я. Зи кьве гада армиядин жергейра къуллугъна куьтягьайдалай кьулухъди шегьер акъвазна чпиз кӀвал-югъ кутадай фикирар аваз. Алай девирда Руслан Щёлково шегьерда, Эльдар Люберцы шегьерда чпин хизанар галаз яшамиш жезва. Зи дишегьли велед Эльнара Казахстан Республикада Актау шегьерда вичин хизанда яшамиш жезва. Ада экономикадин факультет куьтягьнатӀани, ада вичин гъвечӀи чӀавалай кьулухъ рикӀ алай вичин цӀалар, хуцалар ийидай пеше хкянава, гьана кӀвалахзава. Исятда алай девирда гьам Актауда алукӀдай парталар цунин рекьяй машгьур дизайнер я. Зи аялри хкянач зи пеше. Абуруз зи пеше гзаф четин акуна. Абуру заз гьамиша лугьудай гъвечӀи вахтунда: вуна школадани кӀвалахайла акъваз тавуна, вуна хтана и кӀвалени кӀвалах хъийизвайди, кхьизвайди, тетрадь проверка ийизвайди. Абуруз зи кӀвалах ахьтин хуш хьанач. Ну, за са свас педагог гъанва, педагог я са свас зи. Ахпа зи чӀехи хтул Азизади Нальчик шегьерда цӀи медицинский колледж яру дипломдалди акьалтӀарна. Тербия зурба къуват я. Ада инсандин кьадар-кьисмет гьалда, лагьанай Белинскийди. Муаллимвилин везифа акьалтзавай несилдик гьам тербиядин, гьам чирвилерин рекьяй ватанпересвилинни инсанпересвилин гьиссер кутун, абурукай ватандиз вафалу кьегьалар гьазурун я. Мектебда аялриз тарсар гузвай Марият Закидиновнадикай тежрибалу, чешнелу муаллим хьанва. Чаз адахъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, кӀвалахда мадни чӀехи агалкьунар, коллективда гьуьрмет ва гъилик чирвал къачур гьар аялрикай муаллимди дамахдай ватандашар хьана кӀанзава.